14-14-5-1. Üçüncü сезон жақсы. Білмеймін, өзіме үшінші сезон өте қатты ұнады үстінде. Қызық сахналар көп болып жатыр. Білмеймін, менің ойымша үшінші сезон бірінші екінші сезондан да жаратын сияқты. Образым өзгереді. Иә. Асқар кішкене мінез жағынан да сен өзгеріп, қатты өзгерістер болады. Жақсы жағы да бар, жаман жағы да бар. Осы хабар арнасының көрермендеріне сіздерге жалынды сәлем. Әрқашан да сіздерге бақ береке, аманшылық, денсаулық тілеймін. Сіздерге әрқашан да Алланың нұры жаусын, аман болыңыздар. Осы келінжан көрермендеріне көптеген хаттар келіп атады, алғыс хаттар келіп атады. Барлықтарыңызға көп-көп рахмет. Барлықтарыңыздың хаттарыңызды оқимыз. Кейбір кезде жауап жазбай кетеміз, үлгере алмай қаламыз. Сол кезде сіздердің барлықтарыңызға осыны арнайы пайдаланып рахмет дегім келеді. Сен қалаға кетем десең кете бер. Мен апам есін жинағанша осында болам. Қазір такси көп па, шығарып салам. Кететін болсам сенен сұрамай-ақ кетем. Ол жағынан қам жемей-ақ қой. Асылым. Асқар, мен апам жазылғанша осында болам, ешқайда кетпейм. Сен оны өзіңде жақсы біліп тұрсың. Өйткені Асылының ұяты бар, жүрегі бар. Жақсы көрген, өзін бауырына басқан адамдарды сатып кете алмайды. Сен сияқты сөмкесін көтеріп кетпейді. Сен не деп тұрсың? Не деп тұрмын? Шындықты айтып тұрмын. Сен өзіңнің ғана армандарыңа ғана адалсың. Сонда осының бәрін өзім үшін істеп жүрмін ба? Маған бәрі оңай дейсің ба? Қаншама тренировка істейсің, еңбек етесің, ринг қашығып, бәрінің алдында мықты екенін дәлелдеу. Бәрі сенен жеңіс күтеді. Ал жеңілген күні сенің құның бірақ дейін. Сонда сенің отбасыңның құны қанша дейін? Мүмкін біз түкке тұрмайтын шығармыз? Асқар, мен сенің өміріңдегі аялдама емеспін. Мен сені күтуден шаршадым. Біле білсең, мен сен үшін көп нәрсеге бардым. Ауылға да келдім. Бәріне көндім. Ал сен күнде бара-бара өзгеріп бара жатырсың. Асқар, егер біз бір-бірімізді сүймесек, сағынбасақ, армандарымыз ортақ болмаса, бірге тұрудың қажеті не? Біз кімді алдап жүрміз? Хабар шоу каналына, YouTube каналына тіркеліп, галочканы басып, пікір қалдырып, комментарий жаза кетіңіздер. Келінжанның үшінші сезонын Хабар шоудың, егер телеканалдан үлгермей қалған жағдайда, Хабар шоудың YouTube каналынан көре аласыздар, достар.